Sarani sira ne'ebé daudaun ne'e iha ona Tasitolu, barak mak dezmaia ka monu, tanba hamlaha no hamrook hodi sei an iha loron manas. Tersa-feira, loron 10 fulan Setembru tinan ne'e, sarani barak hein ona iha Tasitolu, hodi partisipa iha misa pontifikál. Sarani lubun maka hamlaha, hodi halo sira to'o dezmaia. Maibé agradese, tanba sira hetan kedas atendimentu espesiál, primeiru sokorru husi ekipa voluntáriu sira ne'ebé destakadu iha Tasitolu. Husi peregrinu hirak ne'ebé konsentra ona iha Tasitolu, iha mós inan-feton balun ne'ebé ho oan bebé ba partisipa hotu misa boot ne'e. Iha parte seluk iha mós banda múzika hirak mak anima sarani sira ne'ebé daudaun ne'e prontu ona iha Tasitolu, molok misa boot no istóriku ne'e hahú. La'ós ne'e de'it, ekipa seguransa husi Vatikanu halo hela simulasaun ikus, observa fatin hirak ne'ebé mak Amu Papa sei liu hodi fó bensaun ba sarani sira bainhira misa remata. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.